Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda bazı coloristlerin renk düzenlemenin %80'i dediği şeyden bahsedeceğim. Coloristlerin buradaki %80'den kastettiği şey aslında renk düzenlemesine etki eden %80'lik kısımdan bahsediyorlar. Yani ne demek istediğimi şu şekilde açıklayayım. Renk düzenlemesine etki eden en büyük şeylerden biri de sinematografi, değil mi? Yani bir görüntünün sinematografisi ne kadar iyi ise elde ettiğiniz görüntüde, renk düzenlemesi yaptığınız görüntüde o kadar iyi görünecektir. Yani sizin renk düzenlemenizi büyük ölçüde etkileyecek olan şey aslında sette gerçekleşiyor. İşte bu yüzden sinematografinin en iyi halini bulmak aslında işinizin en önemli kısmını oluşturuyor. Sinematografinin en iyi halini bulmakta, pozlamanın ve balansın mümkün olan en iyi ayarını bulmaktan geçiyor. Şimdi DaVinci Resolve'a geçelim ve örneklerle bu durumu biraz daha iyi pekiştirmeye çalışalım. Şimdi öncelikle birincil düzenlemeler dediğimiz şeye tek tek bakalım ve ondan sonra bunların birbiriyle olan ilişkisini inceleyelim. Birincil düzenlemeleri yaparken ilk yaptığımız şey aslında pozlama ayarı. Görüntünün pozlamasını istediğimiz seviyeye getirmek. Pozlama ayarımı yaparken olabildiğince fotometrik bir biçimde yapmak istiyorum. Yani pozlamayı kamerada ayarlasaydım nasıl olurdu mantığıyla ilerlemeye çalışıyorum. Bu yüzden DaVinci Resolve'da pozlamayı fotometrik bir biçimde değiştirmenin iki yolundan biri olan buradaki HDR sekmesinin altındaki Global'a gidiyorum ve buradaki Exposure'la bu işlemi yapıyorum. Bu aracı kullanmamın sebebini merak edenler kanalımdaki Exposure ile alakalı yaptığım içeriklere gidebilir. Fakat kısaca görüntüyü fotometrik bir biçimde düzenlemek için bu aracı kullanıyorum diyebilirim. Ben bu görüntüyü yukarı aşağı oynatarak pozlamasını şu şekilde birazcık açmak istedim. Pozlamamı istediğim seviyeye getirdim fakat buradaki kızımıza gelen kontur ışığın biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Bunun için çoğu insan buradaki highlight aracını veya buradaki diğer araçları kullanma yoluna gidiyor. Fakat birincil düzenlemelerde olabildiğince geniş alana etki eden şeylerle birincil düzenlemeleri bitirmeliyiz. O yüzden ben buradaki kontrast aracıyla bu işi yapmaya çalışıyorum. Çünkü eğer pozlama istediğim seviyede ise ama benim görüntümde bazı veriler kayboluyorsa siyahta veya beyazda o zaman benim dinamik aralığım yetmemiş demektir. Yani kontrastım fazla demektir aslında. O yüzden buradaki kontrastı kısıyorum biraz ve şurada bırakıyorum. Nolu kapatıp açtığımda gördüğünüz gibi hem kontrast hem pozlamayla oynamış olmama rağmen aslında değişen tek şey pozlamaymış gibi görünüyor. İşte aslında pozlama ve kontrastın ne kadar yakından ilişkili olduğunu burada görebiliyorum. Kontrastla oynamama rağmen hala buradaki kontur ışığını fazla bulabilirim. Belki bu kontur ışığı sizin için iyidir fakat ben bunu kısmak istediğiniz versiyonları nasıl yapabileceğinizi göstermek için bunu kısmanın hangi araçla mantıklı olduğunu göstermek istiyorum. Bu gibi durumlarda ben buradaki Curve aracına gidiyorum. Buradaki Soft Clip sekmesindeki High ve High Soft aracını kullanacağım. Buradaki High aracının değerini düşürüyorum. Burada waveform'a da bakabilirim. Belli bir oranda bu görüntüyü kısıyor. Fakat gördüğünüz gibi bu sert bir kesmeye sebep oldu. O yüzden buradaki High Soft'u da açıyorum ve bu işlemin yumuşak bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyorum. Ve tekrar buradaki High ile oynayarak istediğim bir seviyede bırakıyorum. Sonrası, öncesi. Sonrası, öncesi gibi. Bu şekilde kontrast ve pozlamayı birlikte ayarladığınızda burada ekstra bir not açmak aslında sizin işinizi yavaşlatıyor. Çünkü eğer kontrastı bu notta yapsaydınız pozlama ve kontrastı birlikte görebilmek için daha fazla burada iş gücü yaratacaktınız. Aslında bizi burada not düğümünden azaltıyor hem de işimizi kolaylaştırmış oluyor. Şimdi birincil düzenlemelerin diğer bir unsuru olan balansa gidelim. Balansı neden exposure'dan önce yaptığımı birazdan açıklayacağım. Fakat öncelikle biz balansı tek başına inceleyelim. Bunu yine balansla ilgili yaptığım videoları izleyenler daha iyi anlayacaktır. Fakat yine kısaca şöyle özetleyeyim. Balans yaparken de yine kamerada yaptığımız gibi bu düzenlemeyi yapmak istediğimiz için balansı fotometrik bir biçimde düzenlemek istiyoruz. Ve bu yüzden de bu balans yaptığım nodu buradaki gamaya giderek lineere çeviriyorum. Çünkü gerçek dünyadaki ışık lineer bir biçimde ilerliyordu ve kamera bu ışığı lineer bir biçimde algılıyordu. Burada kafası karışanlar olabiliyor ama nodunuzu lineere çevirdiğinizde gain aracınız balans ve exposure için kullanılabilir olur. Şimdi ben bu sefer
buradaki vektör skopumu açacağım ve buradaki balans ayarımı yapacağım. Balans ayarımı yaparken dikkat ettiğim şeylerden biri buradaki cilt tonu ve sahnenin genel atmosferine uygun renkleri elde edebilmek. Olabildiğince fazla renk ayrımıyla birlikte. Örneğin şu şekilde bir balans yaptım. Bu plan için birincil düzenlemelerimi bitirmiş oldum. Fakat birincil düzenlemeler dediğimiz şey aslında o sahnenin tamamıyla ilgili. Yani ben aslında bu 3 planın da birbiriyle aynı görünmesini istiyorum. Onun için bu planda yaptığım balans ve exposure ayarını bu plana kopyalamak istiyorum. Kopyalamak için birçok yöntem var fakat ben kopyalanmasını istediğim plana geldikten sonra bu planın rengini kopyalamak istediğim için fareyle bu planın üzerine gelip farenin orta tekerine basıyorum. Bu şekilde bu planda yaptığım renk düzenlemeleri bu plana tamamen geçmiş oluyor. Fakat gördüğünüz gibi iki planın birbiriyle ilgisi yok. Aynı renk düzenlemesini yapmama rağmen bu iki plan aynı değil. İlk dikkatimi çeken şey buradaki pozlama ayarım olduğu için hemen buradaki pozlama ayarımı tekrar değiştirerek iki plan arasında uygun bir şey yakalamaya çalışıyorum. Aynı şekilde bu plan içinde iki plan arasında bir denge yaratmış oluyor. Şimdi exposure'ı tek başına inceledik. Kontrast ve exposure'ın birbiriyle olan ilişkisini inceledik. Aynı şekilde balansımızı inceledik. Fakat balansın neden exposure'dan önce olduğunu incelemedik. Şimdi başka bir görüntüye giderek size bunu açıklamak istiyorum. Balansın neden exposure'dan önce olması gerektiğini yerlerini değiştirerek size anlatacağım. Bu görüntüde öncelikle bir exposure ayarı yapmak istiyorum. Exposure'ımı şu şekilde şu seviyeye getireceğim. Belki exposure'ımı şu şekilde bu seviyelere getirdim. Şimdi buradaki balans noduma gidiyorum. Bu balansımın da lineer seçili olduğundan emin olduktan sonra buradaki gain aracımla görüntümün balansını değiştiriyorum. Örneğin şu şekilde. Şimdi buradaki balans nodumu buradan çıkarıp exposure'dan sonraya alacağım. Bunun için balans nodumu seçtikten sonra E tuşuyla bunu buradan ayırıyorum ve buraya sürükleyip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadı. Görüntüm tamamen aynı. Tekrar geri aldım. Hiçbir değişiklik olmuyor. O zaman neden ben bu balansı exposure'dan önce yapmaya gayret gösterdim? Şimdi buradaki exposure noduma bir de kontrast düzenlemesi ekleyeceğim. Diyelim ki şu şekilde bir kontrast düzenlemesi yaptım. Şimdi ben balansımı buradan çıkarıp bir sonraya taşırsam gördüğünüz gibi görüntünün balansı tamamen değişti. Tekrar geri alıyorum. İşte buradaki ince nokta, eğer exposure nodunuzda kontrast düzenlemesi yaparsanız balansınızın exposure'dan önce olması gerekir. Ama eğer bu nokta kontrast düzenlemesi yapmayıp başka bir nokta bunu yapsaydınız, örneğin şu şekilde, balansınızı exposure'dan sonra yapmak sizin için herhangi bir değişiklik sağlamayacaktır. Yani nodunuzun sırası bu şekilde de olabilirdi. Ama eğer balansınızı kontrast nodundan sonra yaparsanız tamamen farklı bir sonuç alacaksınız. Peki balansla kontrastın bu şekilde bir ilişkisi olduğunu gördük ama balans neden kontrasttan önce olmalı? Balansımı kontrasttan sonra yapamaz mıyım? Diyelim ki balansımı kontrasttan sonra şu şekilde uyguladım ve biraz renk düzenlemesi yaptıktan sonra kontrastımı biraz daha düşürmeye karar verdim. Örneğin şu şekilde. Gördüğünüz gibi az önce yaptığım balans ayarı bu sefer kaymış oldu. O yüzden tekrar bir balans düzenlemesi yapmaya ihtiyacı hissediyorum ve bunu tekrar şu ayara getirdim. Fakat bu ayarı yaptıktan biraz sonra tekrar kontrastımla oynamak isteyebilirim ve bu oynadığım kontrast ayarı balansımı tamamen değiştirecek. Her kontrastı ayarladığımızda balansı tekrar yapma ihtiyacı hissetmek hem mantıksız hem amelelik yani. Çok fazla zaman kaybı. İşte o yüzden balansımı kontrasttan önce şu şekilde yaparsam kontrastı her değiştirdiğimde balansımın kaydığını da hissetmeyeceğim. Tabii ben kontrastı exposure'la aynı nokta yaptığım için balansım exposure'dan önce geliyor.
Yani burada dikkat etmeniz gereken şey kontrastı hangi notta yaptığınız ve balansınızı da bu nottan önce yapmaya gayret göstermeniz. Şimdi birincil düzenlemeler dediğimiz şeyi aslında bu şekilde bitirmiş olduk. Yani coloristlerin renk düzenlemenin %80'inden kastettiği şey bu. Peki görüntünün %80'ine etki eden şey bu iki not mu? Hemen buradaki grup post clip sekmesine gidiyorum ve burada daha önceden oluşturduğum görünüm düzenlemesine gidiyorum. Bunu size hemen şu şekilde göstereyim. Burada kabaca bir görünüm oluşturdum. Bunun içinde Resolve'un içindeki film look'u kullandım. Resolve'un içindeki Kodak 2383 look'unu kullandım yani. Fazla bir şey yapmadım. Tamamen size göstermek için. Bu look nodunu buradaki Audit ile Layer Mixer'la birlikte bağladım. Yani buradaki nodumu açtığımda buradaki Layer Mixer'da olduğu için bu not altta kalacak ve geçersiz sayılacak. Yani look nodumu açtığımda sadece look nodumu görmüş olacağım. Şimdi bu görünüm nodunu açıp kapatacağım ve daha sonra bu iki nodu da açıp kapatacağım. Ve sizce hangisinin görüntüye daha fazla etkisi var? Bir test etmiş olalım. Bakalım gerçekten de görüntünün %80'i dediğimiz şey buraya mı bağlı? Şimdi buradaki look nodumu açıyorum. Gördüğünüz gibi bir şeyler değişti. Biraz fazla kontrastlı olmuş gibi duruyor. Her neyse. Şimdi look nodumu kapatıyorum ve bu sefer buradaki klip sekmesindeki bu iki noduma gidiyorum. Bu iki nodu kapatıp açacağım. Gördüğünüz gibi aslında görüntünün birçoğuna aslında bu iki nod etki ediyor. Hatta look nodu açıkken bu iki nodu kapatayım. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok şey değişiyor. Ama look nodumda o kadar çok şey değişmiyor. Çünkü look dediğimiz, görünüm dediğimiz şeyler sinematografinin üzerinde ince dokunuşlarla yapılan yaratıcı görünümler oluyor. Tabii ki de uçuk görünümler olabilir. Fakat buradaki aslında temel mantık sinematografinin en iyi halini yani buradaki birincil düzenlemeleri olabildiğince iyi yapmak. Hemen başka bir plana gidelim ve tekrar deneyelim. Look nodum ve birincil düzenlemeler. Yani birincil düzenlemelerinizi iyi bir biçimde bitirdikten sonra bu timeline'daki bütün planlar aynı olursa buradaki üzerinde yapacağınız look yani görünüm notları zaten bütün planlara aynı şekilde etki edecek. Yeter ki sizin birincil düzenlemeleriniz bitmiş olsun.